Wan, tungguan, dripping duluan. Oh iya iya iya. Ini 12,5 nih. Tarik. Tailgate men. Tailgate pakai pempes karena dia bocor. Latar lambat. Nanti si tailgate ini habis isi pempes di 400 ini dia akan jalan lagi ke arah sana. Nah, material lumpuran. Netral ya netral itu ya. Itu tinggal itu dulu ya, karena mau ngerjakan 26 itu belum selesai itu. Aja, di sekarang aja. Tinggal satu track nanti. Oke, sekian dulu. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Safety, yes.